nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ofrecimiento. Rogamos, Señor, por el estado de la Santa Iglesia, por los obispos, padres de la Santa Iglesia, por la exaltación de la fe católica, extirpación de las herejías, paz y concordia entre los príncipes cristianos, conversión de todos los agonizantes y caminantes, por las benditas almas del purgatorio y demás piadosos fines de nuestra Santa Madre la Iglesia. Amén. Trisagio a la Santísima Trinidad. Bendita sea la Santa e Indivisible Trinidad, ahora y siempre y por los siglos de los siglos. Amén. Señor, abre mis labios. Y mi voz pronunciará tu alabanza. Dios mío, mi defensa te encomiendo. Señor, a mi socorro acude presto. Gloria sea dada al Padre, gloria al Eterno Hijo, gloria al Espíritu Santo, por los siglos de los siglos. Amén. Acto de contrición. Amorososísimo Dios, uno y trino, Padre, Hijo y Espíritu Santo, en quien creo, en quien espero, a quien amo con todo mi corazón, cuerpo y alma, sentidos y potencias, y por ser tú mi Padre, mi Señor y mi Dios infinitamente bueno y digno de ser amado sobre todas las cosas, me pesa, Trinidad misericordiosa, me pesa, Trinidad amabilísima, me pesa Trinidad santísima, de haberte ofendido solo por ser tú quien eres, propongo y te doy palabra de nunca más ofenderte, y de morir antes que pecar, espero en tu suma bondad y misericordia infinita que me habrás de perdonar todos mis pecados y me darás gracia para perseverar en un verdadero amor y cordialísima devoción de tu siempre amabilísima Trinidad. Amén. Himno. Ya se aparta el sol ardiente. Tú, luz perenne. Unidad. Danos un amor ferviente. Santísima Trinidad. En la aurora te alabamos. Y en la tarde, oh sumo bien. Confiados esperamos. Que allá en el cielo también. Al Padre, al Hijo y al Santo Espíritu, con fervor, demos en piadoso canto. Gloria, alabanza y honor. Amén. Primer misterio luminoso, el bautismo en el Jordán. Bautizado Jesús, salió luego del agua, y en esto se abrieron los cielos y vio al Espíritu de Dios que bajaba en forma de paloma y venía sobre él. Y una voz que salía de los cielos decía: Este es mi Hijo amado, en quien me complazco. Del Evangelio según San Mateo 3:16-17. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo. Llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo. Llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre,
por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por infinitos siglos de los siglos. Amén. Segundo misterio luminoso, las bodas de Caná. 3 días después se celebraba una boda en Caná de Galilea y estaba allí la madre de Jesús. Fue invitado también a la boda Jesús con sus discípulos. Y, como faltara vino, porque se había acabado el vino de la boda, le dice a Jesús su madre: «No tienen vino». Jesús le responde: «¿Qué tengo yo contigo, mujer? Todavía no ha llegado mi hora». Dice su madre a los sirvientes: «Haced lo que él les diga». Del Evangelio: Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria.
Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por infinitos siglos de los siglos. Amén. Tercer misterio luminoso, el anuncio del reino de Dios. El tiempo se ha cumplido y el reino de Dios está cerca, convertíos y creed en el Evangelio. Del Evangelio según San Marcos 1, 15. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo,
Santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santo, santo, santo eres en verdad, Señor Dios de los ejércitos, Rey del universo, llenos están los cielos y la tierra de la majestad de tu gloria. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Por infinitos siglos de los siglos. Amén. Gozos a la Santísima Trinidad. Dios uno y trino, a quien tanto. Arcángeles, querubines, ángeles y serafines. Dicen, santo, santo, santo. Santísima Trinidad, una esencia soberana, de donde en raudales mana la divina caridad de tu inmensa majestad ante el trono sacrosanto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Oh misteriosa Deidad,
de una esencia y tres personas. Pues qué piadosa perdonas nuestra miseria y maldad. Oye con benignidad este fervoroso canto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. El trisagio que Isaías escribió con tanto celo, lo cantan siempre en el cielo. Angélicas jerarquías, tan piadosas melodías, son de las almas en canto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Este trisagio glorioso, voz del coro celestial, contra el poder infernal, es auxilio poderoso, y en este mar proceloso, puerto en que cesa el quebranto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. De la muerte repentina, del rayo exterminador, de la peste y del temblor, libra esta oración divina. Ella la mente ilumina y disipa nuestro llanto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Es el iris que se ostenta, precursor de la bonanza, es áncora de esperanza, en la deshecha tormenta, es la brújula que orienta, al tender la noche el manto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Es escudo soberano de la divina justicia, con que de infernal malicia triunfa el devoto cristiano y hace que el dragón tirano huya con terror y espanto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. De la guerra fratricida, que ensangrienta nuestro suelo, el trisagio, don del cielo, nos preserva con su ejida, y en dulce paz bendecida, suba hasta Dios nuestro canto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Yo confío en vuestro amor, santo Dios, fuerte, inmortal, que en el coro celestial cantaré con gran fervor el himno que tanto honor causa cuando en su canto. Ángeles y serafines, arcángeles y querubines, dicen santo, santo, santo. Dios uno y trino a quien tanto arcángeles, querubines, ángeles y serafines, dicen santo, santo, santo. Antifonía. Bendita sea la santa e indivisible Trinidad, que todas las cosas crea y gobierna, ahora y siempre y por los infinitos siglos. Amén. Oración. Omnipotente y sempiterno Dios, que te dignaste revelar a tus siervos la gloria de tu eterna Trinidad, y que adoras en la unidad de tu augusta majestad en la confesión de la fe, te suplicamos rendidos que por la misma confesión de la misma fe,
nos veamos siempre libres de las adversidades y peligros. Por Jesucristo Señor nuestro, que con el Padre y el Espíritu Santo vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Ofrecimiento. Rogamos, Señor, por la Santa Iglesia Católica, en especial por nuestro Santo Padre el Papa Francisco y todos los prelados que la gobiernan, por la exaltación de la Santa Fe Católica, la conversión de los infieles, herejes y pecadores, paz y concordia entre los príncipes cristianos, perseverancia de los buenos y arreglo de las costumbres, por los perseguidos, afligidos, enfermos y agonizantes, por las almas del purgatorio, por el acierto en los gobiernos de las naciones, unión en los matrimonios, ejemplo en las familias y santa educación de la juventud, por nuestros amigos y enemigos y por todas las necesidades espirituales y temporales del pueblo y del Estado. Sagrado Corazón de Jesús, fuente de bondad y misericordia, ten piedad de nosotros. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Acto de desagravio. Divino Salvador de las almas, cubiertos de confusión nuestros rostros, nos posternamos en tu presencia soberana y dirigiendo nuestra vista al solitario tabernáculo, donde gemís cautivo de nuestro amor,
partense nuestros corazones de pena al ver el olvido en que te tienen los redimidos, al ver esterilizada vuestra sangre, e infructuosos los sacrificios y escarnecido tu amor. Pero ya que con infinita condescendencia permites que unamos esta noche nuestros gemidos a los tuyos, nuestras lágrimas a las que brotaron por nuestra causa de tus sacratísimos ojos, a las lágrimas de sangre que vertieron tus divinos ojos, te rogamos, dulce Jesús, por los que no ruegan, te bendecimos por los que te maldicen y te adoramos por los que, despiadados, te ultrajan. Y con toda la energía de nuestras almas, deseamos bendecirte y alabarte en todos los instantes de nuestra vida y en todos los sagrarios de la tierra y con los valiosos afectos de tu amante corazón. Suba, Señor, hasta ti, el doloroso grito de expiación y arrepentimiento que el pesar arranca de nuestros contritos corazones.